tere tulekul. Nii, et siin ma räägin see tulekul. Saade, mida praegu kuulate, on nii-öelda tulevaste saadete saade. Ehk siis kuulub gruppi. Saate toovad teieni kuuki playstudios. Tean Hardi mängud. Tean Hardi blog. Ja saade kuulub gruppi. Sellis gruppi Leonhardi show põhimõttest täiesti suvalist saadete järjekord. Ja see saade on üksik saade, räägib sellest, mis on tulekul. Tulekul on keskkonnasaade. Saade räägib keskkonnast ja nende innevõttest osust, nende kahjustustest ja parteidest, mis keskkonnast räägivad loodusest üldiselt. Sellistest kõigest loodusteadustest ja tulekul on tegelikult juba ka alustatud mängudest saame veel lisaks selle praeguse mängude saate puhkis mängitega uus mängude saade, mille nimeks on ma täpselt selline mängude saade see kord mine ei oska öelda, mul on valmis mõelda ka pole ja ära tehtud loob saade pole veel tehtud. Selline saade on tulekul. Mingi tehnoloog saade oli. Ja see on kõik lähiäärne. Ja rohkem saateid. Saate sarju ei tule. Ja tule igasugus. Suvalisin ja tulevad need raamatukatkemised tulevad ka raamatukatkemised erinevatest raamatutest esialgu lähevad need saate kõik kõik suvalist saate selle Leonhardi show nime alle edaspidi mõned neist uute teiste tulevaste saate nimed all ja praegu tea tulekul hästi palju saateid seda kunagi tulevikus pealkiired on olemas nimed on olemas aga millegist rääkida ei ole veel mida tähendab kellegi olemas aga et on kunagi tulevikus saadete kuulumiste videoid, podcasti, blogi, podcasti, tavalisti, toetame. Leonhardi blogi. Leonhardi mängud. Kuulumiste videoid.